DTI ta continua el monitoring y enforcement del Fair Trade Law. Mas sa mga detalles sa report ni Jonathan Halon. Este mga tiempo, caro ya el mga las cosas. Por eso importante man budget buenamente con el sen na mano. Pero tiene de los demás tienda. El tabentaha y tabende na mas alto presyo kontra na suggested retail price o SRP para asigura protegido el mga consumidores. El Department of Trade and Industry ta continua hace el monitoring na presyo, lo mismo el enforcement del Fair Trade Law. Asigun con el DTI Zamboanga Provincial Director Grace Aduca, uno del mga cosa sila tamira, amo si Chene price tag el mga produkto tabende ng mga tienda. Also, kasi ba mira kami ng mga tienda sa tiyan price tag. Eh, syempre, para aware din naman po yung consumers na, este pala, this is, for example, el coffee, el sachet, 7 pesos pala. So, debe el mga tienda na sari-sari store and other outlets, tiyan kay price tag. Kapar na mga hardware kami, tamira kami, akil mga PS Mart, di ba, akil mga na standards law, si example, Kabilia, Ansina, husto ba el diameter, husto ba el Ansina, tiyan kami tamira para el mga consumers protected. El monitoring y enforcement del Fair Trade Law, hindi lang takundusina centro del pueblo, sino maskin afuera del city proper. Outside the city proper, amo kailan Labuan, Chinipes Nagbubuan, Ayala, sa within Zamboanga. Donde semanal también sila con este takundusi. Sabi man to baka yada kami this week or el mga hindi pa il substandard ya sa sila. So every week kami tan kuan tan as a price monitoring pati kel fair trade law enforcement. Desde taas asigun sila con este, no hay pa sila kuhi tiene a viola con el fair trade law. Pero tiene sila tapo de kuhi un poco alto el precio na SRP. Por eso tamanda sila con estos, explica. So di la rason eh, is from the distributor daw alto yan tamen. So ese kami tan kuan ara man tan work out na distributor dan follow kay el SRP para el akel from them to the supermarkets or groceries hindi kay Jonathan Halon, imbidya mo, solid.